Nyob zoo nawb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nawb, hnub no ces poj niam wb mus luaj liaj nawb, poj niam tseem tab tom luaj luaj liaj tid os ib tsoom Hmoob. Qhia rau nej paub hais tias tam no ces nplej twb loj loj li qhov nej pom no nawb tsoom phooj ywg. Tab sis nag noj kawg nkaus li, poj niam tab tom luaj luaj tsag liaj tid nawb. Nej li nyob li, nej nyob li cas lawm os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no nplej zoo zoo li qhov ntsuab xiab xiab li qhov nej pom no lawm os ib tsoom phooj ywg. Tab sis xyoo no es nag noj nplej kawg nkaus li os ib tsoom Hmoob. Qhia rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob hauv YouTube hais tias xyoo no ces muaj nag kawg nkaus li, nag noj nplej tshaj plaws nawb. Ces hnub no poj niam wb tuaj luaj tsag liaj fab fab li lawm ces poj niam wb tuaj luaj. Ces tam no kuv poj niam tab tom luaj luaj tid nawb, tus nej pom tab tom luaj luaj no yog poj niam nawb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ua ib zaj video nyob rau YouTube no rau nej sawv daws tau saib os. Yog nej leej twg pom kuv zaj video no thov tiv tas rau kuv thiab txhawb nqa kuv thiab nawb ib tsoom Hmoob. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ib lub ib vuag xwb, ces lub sij hawm twb dhau mus lawm zuj zus ib tsoom phooj ywg. Ib vuag xwb ces nplej twb loj li no, twb yuav xav txhawv lawm os, twb ua ua plab zom zaws lawm. Nplej twb yuav txhawv lawm nawb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, nej noj li cas nyob li cas lawm os ib tsoom phooj ywg. Nej ua liaj ua teb noj los nej nyob hauv nroog os. Peb ces niaj hnub ua liaj ua teb li no xwb nawb. Nej pom hais tias nplej ntsuab xwb xiab li no, tauj roob hauv pes ntsuab xwb xiab li no xwb os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nplej fab fab, tsag liaj los fab kawg nkaus, nag ntxias kawg nawb tsoom phooj ywg. Qhia rau nej paub li ntawd os ib tsoom Hmoob. Peb li xyoo no ces fab fab li os, nag noj noj li os ib tsoom phooj ywg. Tsis paub tias yuav ua li cas li. Tsis muaj tshuaj coj los lom nas ces nas noj zoo li no xwb os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Los tshav ntuj kub kub lawm na, tam sim no tshav ntuj kub kawg nkaus li. Poj niam mas kam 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 ntau hws lug na. Tshav ntuj kub kub lawm ces poj niam tab tom luaj luaj ntau hws lug li no xwb os. Sab kawg nkaus. Peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, ua liaj ua teb poj niam tab tom siv zog luaj zoo li no, nej pom tus poj niam tab tom luaj muaj ceem kawg nkaus, fab kawg li. Ces poj niam siv zog kawg nkaus, tsam no yog 2 teev os ces fab fab thiab kub kub kawg nkaus, hnub no tshav kub kub li os ib tsoom phooj ywg na. Ces kuv zaj video los xaus li no xwb, nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na.